pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri. Richard Chimwendo Banda atatulutsidwa ku ndende ya Maula pa belo Amalawi ambiri aonesa kusakondwa nazo chigamulo chimenechi cha khoti la mulandu, ndipo iwo akuti Richard Chimwendo Banda sakuyeneka kutulutsidwa pa belo. Ndefe tikudabwa kodi anthu ambiri pamasamba mchezo ma Facebook akuonesa kuti ayi ndetu sali mbali ya Richard Chimwendo Banda. Ndefe tili mafunso kuchokera kuno ku Malawi News Daily Updates kuti kodi Richard Chimwendo Banda anthu ambiri amaoneka ngati sasangalala nawo, amadana nawo. Ndefe tikudabwa kodi chidani chimenechi kuti nzika ya Malawi sayenaso azikhala ndi negative attitude ndi iwowo kwenikweni nchani. Tikufuna titamva maganizo anu pa nkhani imeneyo. Perekani ndemanga zanu musimu. Zikomo kwambiri. Onani kanema imeneyi kumayambiriro mpaka kumapeto kuti kapena zimene anayankhula mkanema imeneyi zina mwa izo zomwe zingapangitse kuti kapena Richard Chimwendo Banda apezeke ndi mlandu, nafe sitikudziwa, koma takubweretserani kanema imeneyi kuti mwina tipeze mayankho limodzi. Ndiye kumala Congress Party tagwirizana zoopsa zenizeni. Kodi zoopsa zimene angathandiza Richard Chimwendo Banda panepa zingakhale ndi ndipo muona mmene tikusewelera mpira wa ndale nkomakhala mchitsogolo. Kodi tinayi tulisanji DPP mbwalo, kodi si anthu omwe ajawa kumaphedwa acha albino 189. Kodi nchitidwe wokupha malubino mudziko muno la Malawi Chimwendo Banda amene ofotokozera mumu kodi amapenekera kuti kapena nchipani cha DPP chomwe chimachita nchitidwe umene inu maganizo anu ndotani pa nkhani imene? Si anthu omwe aja amati akapanga misewu mapezeka kuti 3 months misewu yatha. Si awo amatenga ndalama nkomakhala mchitsogolo. Kodi tinayi tulisanji DPP mbwalo, kodi si anthu omwe ajawa kumaphedwa acha albino 189. Si anthu omwe aja amati akapanga misewu mapezeka kuti 3 months misewu yatha. Si awo amatenga ndalama makabweza kwa amwenye kuti corruption wakula mpaka nomapanga press conference nanda ndalama tikufuna tikabweze. Si awo anthu amagawa dziko. So zinthu anthu amakhala ndi reality kuti nepotism so high. Amati akadandaula za njala amawauza kuti pitani mukajezi wala mukapeze ujeni zinthu zambiri zimene amapanga. So reality checks with them kuti I think tisana ka vote tate ndikumbuke kuti kodi uyu ufuna tivote for chani. Malawi Congress Party is not going out of power, and take my word today, take my word, Malawi Congress Party is not going out of power. You remember Fernanda Mizudabo mdziko muno kuti Malawi chuma chako chakwera chili second from Qatar, akuti dziko lonse lapasi chuma chakwera second from Qatar, koma miyo yanthu bitirizida osaoneka kuti ili bwino. Anati namizapo kuti Malawi akuchita training ngati Singapore. There was nothing. Na malo bali ndi chidziwitso china chake pajama kandi zidziwitso zambiri zayo zimakhaza bodza. Anthu okhadisi kwanje akumenya kandi ochita mademo zambiri ndipo kufufuzafuza zikumamveka kuti chipani cha MCP utsogoleri wa chipani cha MCP ndi umene kutuma anthu amene ndipo zimamveka ndipo amayankhula ndipo zikamveka ku Malawi anthu ena mwinaso ndikukhulupirira ndi nomwe mmamba kukhulupirira. Ndiye ndikuze ni nkhani ya ndale ndimanena muno ndinanenapo munomo kuti zinthu zikachitika anthu azidekha azifatsa asanayankhule asanatsekule pakamwa pawo. Ndinapereka zitsanzo kuti Brown Mpinganjira ali ku chipani cha DPP anadzamenyedwa kuno ku Lilongwe ku Crown Lodge. Chifukwa anamenyedwa ku Lilongwe poyamba ndakati anyamata MCP amenya Brown Mpinganjira. Later on chidaza zoti ndanyamata omwe a DPP amada kukonza chiwembu chimenecho. Ndidapereka ponso chitsanzo chona kuti anyamata adakamenya nchacha kwa Vumbwe. Ndipo iwo poyankhula adali anyamata MCP. Later on anadziwa kuti nkhani zali makampu akwawo komweko. Ndikufuna ndikuzeni pano poyera kuna kuti kuchipani cha Malawi Congress Party sitinakhalepo pansi kuti let's sponsor anthu akamenya anthu. Just like an institution. Tinayi mapangodya ponena kuti ifeyo tisunge bata tisunge mtendere. Now pali nthawi zina umata kumva zinthu ngati mlembi wankulu, because ine ndi mlembi wankulu ndingati ukhala outside the country koma ndikumva kuti kumala kwachitika chakuti nkumatsatira mbuyo munthu. Na ukamatsatira zimene zija ukamva kuna kuti anthu ukayikira kuti ndi chipani cha Malawi Congress Party, then you take responsibility
to find out kuti ndi chipanidi kapena ndi anthu ena. Mwina mukuyankha choncho achimwendo chifukwa ena amati amaloza so inu zala kuti ndino amene mukuwatuma anthu. Ndipo sikoyamba ndadzimvanso nthawi zina ngati imene ndinali ku Zambia, ku parliament ya ku Zambia last time yomweyi. Kunachitika zimenezi ine ndili parliament kumva kuti anthu kuno akuti kwachitika ziwawa. Achimwendo ameneocha. Mukuona ngati dzina lanu limatchulidwa choncho chifukwa chani? Chifukwa chachikulu nchonena kuti ukakhala ndindo pamakhala zinthu ziwiri. Expectation kuti you should help your institution kuti samapange ziwawa. Ndipo ziwawa zikachitika amanena kuti ndindo uja ali ndi kuthekera kuoletsa ziwawa. Ndiye ngati walephera kuthetsa ziwawa ndiye tingonena kuti ndi ndindo yomwe yakudziwapo kanthu. So ndi udindo veterani kaya. Ndi udindo umene ndinawusenza ngati secretary general. Mwachitsanzo anthu akamenyedwa kumponera. Ine sindidziwa chilichonse. Koma chifukwa anthu amenyana kumponera akuti chimwendo wadziwapo kanthu. Anthu amenyana kaya ndikuti. Ine ndikufuna ndikufunseni. Ineyo munditsimikizire lero. Kunzuzu chaka cha 2012 anamwalira anthu 21. Anaphedwa anthu 21. Mukufuna munduze kuti ndi utsogoleri wa DPP umeona atuma anthu kuti akaphe anthu. Mukandiyankha funso limene lolo mukadziwa kunena kuti pali zinthu zimene ife atsogoleri timapakidwa chifukwa choti kuti zachitika anthu akungoganizira. Koma chifukwa choti tinatenga responsibility timaloledwa kutenga the shame. Komano tisakukhudzidwa tisakudziwa. Secondly, zimandikhudza because I don't want to see violence in this country. Anthu amene amandidziwa ine ngati Richard Chimwendo. Zimakudandaulitsa. Kundidandaulitsa not really. Koma kundikhudza chifukwa choti I am a God fearing person. Ndimaopa kwambiri Mulungu. Ndine munthu wopembera. Ndinenso munthu kuti mukandipeze simukandipeza kwa tsiku limodzi ndikuganizako zaziwawa. Now zikamachitika zimandikhudza koma chimene madandaula ndi ichichi. Ziwawa zilikafuna kuthana nazo tisamayang'ane nkhope. Chifukwa tidata ya munthu kuthyolo adamwalira wa chipani cha MCP. Tidata ya munthu kundirande adamwalira mnyamata wa chipani cha MCP. Kudaotchedwa magalimoto kumachinga zonsezi zinachitika. Zikolowe zinachitika umbowe which is not good. Koma nthawi imeneja kuli makampu a DPP atawiriranso. And in one of the interviews ndinanena apo kuona kuti anthu a DPP ena adachitapo confess kuti it is their own camp imene kumenyana kumene kujako. Mpaka na lero that record is there. Kuti ndinayankhulapo kuti ndi a DPP omwewo amene akukonzana chiwembu. Nthawi imeneyo osati pano. Koma nthawi imeneyo makampu atawirira kumene koko. Koma chifukwa zachitikira ku Lilongwe it comes back to chipani cha mphamvu kwambiri ku Lilongwe ndi MCP. The MCP ndikuti atsogoleri awo ndi amene akudziwapo kanthu. When you actually don't know anything, you also kudzimvera pa social media, you are also surprised. Koma just because you are a leader, you take responsibility, you take the shame, and you move on with life. But mene nimadziwira ine ngati Richard Chimwendo Banda, mumandiona ngati mumatsatira social media, ndimakhala busy ndi misonkhano ya ndale. Ineyo ndikakhala mwina every 2 days 3 days ndimene ndipange misonkhano mwina 2 3 zimene ndimadziwa ndale zanga za background. Ine ndale za propaganda, ndale za violence, I don't want to associate with. Atsogoleri zitenga responsibility yowalangiza anyamata. Tidzionetsetsa kunena kuti ngati achinyamata sakulangizidwa ndiye kuti achinyamata awa mitima yawo imakhala yokupsa mtima. Komanso akatipanga ataki tisamayankhenso ndi ataki. Tidziwauza anthu kuti ayi mwapangidwa ataki inu timachokera ku Mangochi ifeyo ku launch ya campaign just a few days ago. 21 people were stoned pa Ulongwe. Anagendedwa and went to the hospital. Anyamata anapsa mtima pamene kuja. When it reached me, I said, Musa bwezere. Fapo bwezera ndiye kuti mukulitsa ziwawa. Just go and report ku police. It is in the public that anyamata MCP, that's my MCP, over 21, anavulala ndipo anakatreated kuzipatala. Koma me as a leader, I said, Musa bwezere. And sikoyamba ine kuyankhula maunga damene. The responsibility athu ndi imene. Number 3, mawu athu apa msonkhano. Tisanene kuti ine ndi futi, ine ndi chakuti, ine simungandipangeza kuti. Tikambe fundo zimene tikambezo zoti amawe ati akope abwere. Violence imakhala mbali ziwiri, sikhala mbali imodzi. Wina kuti mangoti ntopola chabe. Kwa mukabwezerana ndiye kuti pamene paja zinthu zalabwika. Ndiye tikufuna kuti pamene tikupita ku kampeni iyi, tilolerani tipange misonkhano paliponse yosabweretsa ziwawa.
DPP is very welcome kudzapanga msonkhano wina uliwonse ku Central Region, just as MCP can do any rally in the Southern Region. And any political party in the country ingatopanga msonkhano pena paliponse. Amene amavulala kwambiri ndi amene amapsinzika kwambiri ndi amayi ndi ana mu nthawi ya conflict. And ine ndikufuna ngati mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party, ndikufuna ndipemphe anzanga atsogoleri komanso atsogoleri a ma region, ma district, azipani zonse kunena kuti tatiyeni tilolerane. Even kumapezeka kuti munthu mwina wachipani china ndochuka kudera kumene koko, tiyeni tivomere kuti anthu amukonda munthu ameneyo. Tisayambe ziwawa chifukwa sizimamanga muti, komanso tisaluze miyoyo ya wanthu chifukwa kuti ukasankha masankho. Wawinayo watani ameneyo wawina. Let's accept kuti munthu amene ndi amene anthu amusankha. MCP ikadzagonja pa chisankhochi ndiyokonzeka kuvomereza zotsatira zake. Choyamba mudziwe kuti silidzagonja, ndifuna kukonzeka. Koma ndikudziwa kuti pa utolankhani funso limene mmafunsa aliyense. Koma ndingokudziwitsani kuti zikatizachitika mwagonja. Ndikuyankhani. Koma ndikufuna ndikuze ndifuna kuti olo ndikukaneneni kukuyankhani mundifunsabe. Choyamba mudziwe kuti silidzagonja. Chachiwiri mudziwe kuna kuti sikoyamba kupita ku masankho. Ndipo tikapita ku masankho timatsata malamulo. Sikoyamba MCP kupita ku masankho. And check our history. Kuti apita ku masankho tinachita behave motani. It's a party built on high five. Chipani chotsatira rule of law. Chipani chofuna amalawi onse tikhale pamodzi. Ife machitidwe athu sife machitidwe onena kuti ndale zimene tinabaliwa pa dziko pano. Tinazipeza ndale, tidzazisiya ndale, ena adzazitenga ndale kupita nazo patsogolo. Sife oyamba kukhala atsogolera ndale. Ati sife oyamba kukhala mbomayi, ena anakhala koso mboma. Our behavior is not arrogant, kapena kuti pompous. Moyo wathu umene tikukhalira timachita imitate Dr. Lazarus Makafe Chakwera. A very good leader. Oti simudzamuva pa podium akutukwana, akunyoza. Dr. Chakwera's life ndimene ifeyo imati tutsa, timachita reflect on his life. Chifukwa akayima pa podium amangonena zomanga dziko, ndikunena fundo zimene akufuna. Olo amutukwane anthu, Dr. Chakwera sabwezera. Zimenezo zimatitsogolera fa. It's not easy to save Dr. Chakwera utakhala munthu waziwawa. It's not easy to save Dr. Chakwera utakhala munthu wankhanza. Because his life sajita kuti apa ndikuchita ndale kuchipinda, apa ndikuchita ndale poonekera. He has a straight life. Moyo wake ndomwewo, mene alili abusa nda abusa. Sakonda zachiwawa, safuna kumva zachiwawa. And if you know kuti even anyamata ako apanga misbehave, you are going to have a very tough day from him. And it's very difficult to face him ngati anyamata achita ziwawa za mpindu always. And he actually asked the police before he even talks to you as leaders to say, police, investigate, let me know what is happening. Koma, he doesn't tolerate any violence, he doesn't tolerate any disunity, he aims at bringing Malawi together, and he aims with the dziko linotipite patsogolo. Simuna ndiyake kusalanga. Mudzavomereza. Tizatsatira malamulo a dziko. Malamulo a dziko amati woluza avomere. Pangani click subscribe button. Kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Ziwoma kwambiri.